Denn maak di mal nüch un schenk uns in. Du, wo de Klammer mal op is, mutt he ok weg, ne? Wir sollten nicht. Kumm, wees keen Speelverdarver. Au! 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 Was? Was? Nicht für mich. Boah. Gifft noch wat anners Warmes to drinken, Margarete? Beate! Wir achten gar nicht Sie. Wissen Sie, anstrengend war Dreh. Ja, du hest recht. Ik glööv, ik hau mi noch en beten hen. Sehen Sie, wir haben Schauspieler. Und wir haben auch Schauspieler. Wenn wir über Schauspieler reden, Nu? Bitte. Verdammt noch mal, Menno! Ik krieg de Büx nich open. Ja, sag mal, geht's noch? Weren Se villicht so nett? Dat sünd düsse ooltmoodsche Schlüssel to'n In- un Uthaken, ne? Ja. Mien Keerl hett ok so 'ne Büx in Huus. Wat en Tofall, ne? Draff nich to flink maken, anners warrst narrsch dorbi. Nee, so warrt dat nix. Och, Herr Möhring. Ik harr mi ja nie nich drömen laten, dat ik selber mal so'n Mädchen warr. Obwohl, in Fernsehen süht se en beten anners. Beten slanker. Snackt Se mit mi, oder? Ik draff doch woll bidden. Slank weer ik fröher. Dor harr ik so'n griesigen Waschbrettbuuk. Ja, un dorüm heff ik mi Fett sprütten laten. Hier, hier, hier un hier. Ik wull nich, dat de Froons blots mien Körper wöhrt. In de Illustrierten leest, dat Se in Ehr Freetiet Golf speelt. Ach, Tüünkraam. Ik speel Billard in de Kneipe, dat is allens. Ah, keen Golf? Golf is as Billard, blots mit vörnehm Schiedridasch. Dat mark di mal, Käthe. Beate! Aver dat Se Vegetarier sünd, dat stimmt? Kloor. Ik drink mien O-Saft nich mal af Fruchtfleesch, so vegetarisch bün ik. Hier, kuck. Frank! In jeden Keller stickt en Tiger. Nu dröff mien endlich rut.